you might be aware, I recently declared my intentions to contest. Carol Namara naagira ngu ekigyendererwa ky'okwesimba aha ntebe y'omuny'ishengyero-kazi n'okwenda kuhitsya abantu obuheereza. Okwesimba kwangye nikwijaho bwanyima ya bikye ebibaire aha kureeba ngu embeera eziri omuri Bushenyi disiturikiti ti nungi na munonga ezikwatiraine n'obuheereza kandi ekyo kireetera ngu tureeba disiturikiti yaitu etaine ahu erikutoora ahabw'abeebembezi abatakozire ebi bashemereire kukora. Mbwenu kireetera naateekateeka ngu okwija kwangye nikwija kutuyamba kwihaho oru orutindo oruriho ahagati y'abantu nana obuheereza oburemire kutungwa abantu. Aha mitwarize y'akaruuru, Carol Namara we naajumirira omuze gw'okugura akaruuru oguri omu karuuru na munonga ebigyenzire omu maisho omuri Bushenyi. Abantu abamwe omu mwanya gw'okugira ngu tugire abeebembezi barungi nibatamu esente, oburuuru bubaire obw'esente, hati abantu bari omu deals tibari mu leadership kureka bari omu deals. Hati ekyo kireetera ngu abeebembezi abu turikwihamu tibari beebembezi ab'okutukorera kureka nibarondamu ebyabo. Waashanga abeebembezi bamwe hati batumanyire ebeeyi nkaitwe abantu b'enyima omu byaro. Waashanga hati abeebembezi nibareeta sente bazita omu byaro byaitu. Haza ezo sente tihaine eki zirikuba nizitunguura itwe abantu b'enyima b'ekyaro. Eibura ry'obuheereza ni kimwe aha kintu eki Carol Namara ataireho amaisho kutereeza. Hamwe na n'okwenegyeza obugabe bw'abantu kureeba ngu abantu boona buri muntu oba oine oburema oba ori omukaikuru oba ori omugurusi oba ori omwana oba ori omworo oku ori kwona tushangye ngu buri muntu na risipekitingwa nanga shi nareebwa nk'omuntu hatarimu okusharasharamu. Bamwe aha banyabushenyi abu twagambaho nabo baatushoboorora aha bizibu bimwe ebirikubashaasha kandi aba baagira ngu nibenda abeebembezi baabo babibakorereho. Nyowe obu obubokisi obw'okuhurira butakaizire, obubokisi omu byaro bukaba bukozire ki? Bukaba burimu. Kandi tweragurize egyo ei orikugamba, hati nkaanye ahi nkuruga naaza kuza omuri tweragurize kuza kuronda transport ey'okuntwarayo, ezo n'esente. Twine ebyetengo by'amashomero, twine ebyetengo by'amarwariro. Nohika aha irwariro oza nk'ahari Kibazo Health Centre 3 oshanga bakuhandiikira emibazi nk'ikumi kwonka aha mibazi ikumi bahendera nibakuheerezaho obujuma bwa Panado. Obwahati Honarebo Annet Katsiima Mugisha niwe ari omu ntebe y'omuny'eishengyerokazi wa disiturikiti ya Bushenyi kandi omu karuuru aka nrm akahweire niwe yaasingire kukwatira ekibiina kya nrm eky'ebendera. Okuza kwa Carol Namara omu karuuru aka nikimanyisa ngu we Honarebo Annet Mugisha Katusiime hamwe n'abandi nibaija kuriitana kutunga obushagiki bw'abantu omu karuuru ka boona akarikwija. Gashaka Olivia Nasasira ahabwa Tayari West omuri Bushenyi.